Honorable Makër Dhɔl Maar, yïn ca loor. Honorable kedhie, General Lak, Sultan, Sultan kɔ̈k kedhie, ku jɔl a Bishop, kenë Bishop kedhie, ku shabab ëbën, protocol ëbën tɔ̈ tëde. Wek cak muɔ̈ɔ̈th në rin ke paan Bor. Ɣɛn an man jam ëtënë, ba gɔl rin cä. Ɣɛn ë cɔl Abdon Aruai Arok. Ɣɛn ë Deputy Chair Greater Bor Youth Association. Deŋ Wuɔɔr yen ke chairperson. Ku jɔl a Garaŋ Majök yen ke Secretary General. Deŋ Wuɔɔr acï bɛ̈n nhiaak ku acï jäl. Garaŋ Majök acï cath kenë bäny Kuɔl dït cï lɔ ɣeer. Wek kɔckuɔ, an mit piɔ̈u can ba bɛ̈n ëköölë në këdït yic, ë function dït kënë yic. Ku an lec Deŋ Geu kenë team de bïk wok invited. Kë kaar ba lueel wek kɔckuɔ, wek kɔc Bor. Bor aye gɔl cuɛi kër alɔ gut cuɛi thɔn. Acïn raan ë rɔt lueel ëtök yen Bor. Ë märkändan wään ë cɔl Bor cï jɔ nɛŋ Tuic ku jɔl a Duk ku Bor County, ke ka ye Bor. Cie yen bɛ̈ny. Unity da atɔ̈, min ɣɔn ciɛk piny, bänykuɔ aa tök. Ka ril cï röt looi, ka ril cuk looi wo kɔc Bor, acï lëu bïk wo bɔ̈ nhïïm. Ka ril cuk looi, na wo cie mat, këdï kënu ke looi. Jɔt rɔt rat ke kï kakë. Të cï ke mat wäär ke mïth Bor, të kën ka rep tiaam. Wo yek cɔl Bor në jur kɔ̈k, yɔŋ wo yic bɛ̈n tëë. So na nɛŋ kë cɔl Athɔɔc ku Gɔ̈k ku Tuic ku jɔl a Ɣɔl ku Nyarweŋ, ke Greater Bor atɔ̈. Like other greatest. Yöŋ na Greater Bor ënë dääu piny, Greater Bahr el Ghazal atɔ̈, Greater Equatoria atɔ̈, Greater Upper Nile atɔ̈, Greater Panjak atɔ̈, Greater Akobo atɔ̈, Greater Pibor atɔ̈. Kë bɛ̈n yɛn, because zaman akoor, yïn bɛ̈ny Makër, we MPs ke paan Bor ëbën, kaar kë bäk nyuc, bäk ke thiin, bäk nyaai, kɔc cï. Kɔc aa ruääi, kɔc aa röt dhiëth ëbën. Wut Palek, acïn paan töŋ cïn nyan Palek tɔ̈, alɔ gut cuɛi thɔn. Ku ka cïn raan thiin kën tïïk, ë tïïk raan Palek. So këdan yen mission da, ë kë cɔl unity. Bï kɔc Bor, bïk tɔ̈ cï man thɛɛr, ku bïk tɔ̈ ke lɔ duk. Wär rou, aŋiɛc Palek, yen ke nöm paan Bor, yen ke bɛ̈n yɛn nhial. So an cï bï jäl we kën ke leec ke we Palek. Nöm duɔ̈n paan Bor kën, ɣɔ̈k thïn. We ka ye nöm de paan Bor. We shabab cï ke kuany në köölë, you are not just aiming at Palek. Yïn bɛ̈ny de paan Bor, yïn bɛ̈ny South Sudan. So, bɛ̈ny ë luui unity. Bɛ̈ny acït man bishop, acït man abun tɔ̈ ë kanitha yic, acï kɔc tek yic. Yen ke cɔk politicians, acï kɔc tek yic. So yen ke cɔk yïn leader, you don't actually divide people. So kë bɛ̈n yɛn, especially ba rɔt dhil nhial, ku bï ya yiën fursa, aya lueel wo kɔc Bor, gɔl cuɛi kër alɔ gut cuɛi thɔn, kɔc bäk röt dhor röt. Ke we duɔ̈t tek yic kënë, ë bɛ̈n aɣeer acie kë tɔ̈ kën wek kënë. Ë kë bɛ̈n aɣeer, ku kë bɛ̈n aɣeer ye we bɛ̈n tiaam adït. Wën ë cɔk kek ëmën ënë, wën ë riɔ̈ɔ̈c duɔ̈ɔ̈r wën nɔ̈k. Kɔc bɛ̈n ë tïŋ, ŋic ka guɔm kek ënë. Akuc kek. Fa yen ka bä thɔ̈n wek arëët, ë londa wedhie. Bï raan ëbën, tëde ɛn tɔ̈u ɛn thïn, bï dhil unity paan Bor, bï dhil tääu në yepiɔ̈u. I am sorry, Ee yen ai. Kë wën cï ya lueel tënë, ee paan Bor ëbën, yen ka cï gur cuɔny, cie Tuic etök. Fa yen, ee kë cï wo riɔ̈ɔ̈k. Ku lɛ̈ŋ wo Nhialic bï ka yen pial ë guɔ̈p. Yen cïn këdït bä bɛ lueel abï la tueŋ, wën ë bɛ̈ny. Ku yïn bɛ̈ny jadid cï tääu, unity ë luɔi preach. Especially Greater Bor Association, ee unity yen ke lɔnde. Cïn dɛ. We cak lɛc në rin, ku wun kɔ̈k jɔŋdït la jël.